Zovy tsy mahita ry zovy mbola tsy nalala, tandrignesy Johnny Caps andeha hagnambara. Zava-misy le raha fa tsy ono tafitolo gaga na zaza minono. Zay koa ikoragna magnano azafady, fa zay tantara mombany zare telo vavy. Zay tegna nalaza tagnaty FB, nagnano vidéo hafahafa mampiexité. Na zay zakananjy fa karaha mikerikery, satria le izy tsy azo jerena zandrikely. Zandrikely tsy mazaka amory 3, tsy mahazo mijery fô lasa mipa. Niova ny ologna ankehitriny, vaiavy malagasy somena vahiny. Kivy amin'ny ariary izy te isoma hero, niboridagna direct izy tagnaty vidéo. Vao natomboka le izy tagnaty action, le slip mangamanga nesorigna efa karaha calcium. Anao koa nahita nijery tsara, fa miray fotsifotsy le roy fa minoara. Problème vaiavy a Madagasikara, te azo hero izy te isoma dolara. Tsy matsapa ny lasy tsy mandinika ny hoavy, zegny problème manare telo vavy. Ary le vazaha tsy legny fô nampiasa coco, tsy navoaka ny tareny tagnaty vidéo. Aneninanjy raha jiaby efa vita plan, sitran'izy ny masy tamy sisiny écran. Nono zare telo vavy ny tia azo le vola, tsy nisalasala moka nalefa le dola. Anare telo vavy magnano dola ratsy, voatognotongona zay malagasy. Zay meritreritra ndraiky nizon'olombelo, karaha meritreritra zay ndraiky karaha malahelo. Kanefa le raha antsitrapo, mazava hoazy fa mena zéro. Afatra hely ambaranare, ivoagnony mivoakony le saison D. Zegny no afatra zare mpankafy, amy magnarako ny ataovy sexy. Afatra hely atsipika agnaty tononkalo, mitandre magnaty Facebook fô maro dahalo. Vazaha magnano je t'aime, matandremy matetiky fô iregny blême. Zare telo vavy, mpanoratra Johnny Caps.